grasya sa pagpadayon sa katunuod gugma sa pagampo magikan sa kasing-kasing sa mahigugmaan sa gihapon na Trinidad. Amen. Himno. Nairog na ang mainit na adlaw busa linakot sa sugang dayon sa among dughan isulod ang gugma Trinidad nga Diyos mo. Daygon ka sa kaawon ng sa kaadtuhon ug mangayo kami kanino sa langit. Sa langit kami paubanon. Ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo tagaan sila sa mga pagdayon ug walang katapusan karon sa gihapon. Amen. Kapag karon pagagyo nato sa Amahan namin sa kabuya pa sa kamahimaya ka Maria. Ato gipahinungod sa Trisayo sa Santissima Trinidad alang sa Angeles karon mo itong napahinundan sa atong mga pag-ampo na si Isidro III. Maluoy ka Ginoo. Hatagan unta sa Ginoo kapasayloan sa inang salang panulundon. Maluoy ka sa pagpili kaniya. Padangat kaniya Ginoo ang kaluoy. Hatagan mo sa luna dahil sa mga santos ng anghel sa langit aron siya magdawag ng awit sa mo sa kanipay. Maangko niya ang pinamamahala sa kapusan. Amen. Mahalang ka sa mga langit. Pagdaigin ang mga ngalan, wabot ka na mo ang inyong ginharian, matuman ng pagbuto niya sa yuta ang inyong sa langit. Ang kalan na mo sa matagala natin ang mga pagbuto sa Maginaya ka Maria na puno ka sa grasya ng inyong Diyos na kanimo bulahan ikaw sa mga babae nga tanan bulahan ikaw ang bunga sa tiyan mga sesa. Santa Maria ina sa sila ko makamay ka sa Gloria sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan, ang mga langit o yuta, napuno sa imong himaya, daygon. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Amen. Tabagka. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Espiritu, Gloria sa Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga pangubatan ng mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Pagdayon ka silak Santissima Trinidad, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, tuwa ka persono sa ka Diyos nga magkagagawin sa mga tanan. Amahan na mo, lakas sa mga langit, pagdayon ng ngalan mo, at kanawa ang iyong ginhari, ang matuman, ang iyong pagbuti niya sa iyo, ang sa langit. Ang kalanan namin sa matagal na ang pagkakaroon sa iyo, ang sa iyo, ang sa iyo, Hinaya ka Maria na puno ka sa grasya ng Diyos maatan mo. Bulahan ikaw sa mga babaeng kanan, bulahan na sa pangbunga sa tiyan mga sa Isos. Santa Maria, Ina Diyos sila po kayo susana karon sa oras sa kamatayan. Gloria sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu
Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, ang mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, ang mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Amahan naman ako sa mga langit, pagdalgon ang imong ngalan, maabot ka namo ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta nimong sa langit. Kapalin mo sa matagal na latatan ng Pagla, siya ang mga sa mga Maghimaya ka Maria, na puno ka sa grasya, ang imong Diyos anak ka nimo, bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, bulahan sa ang bunga sa tiyan mga sa Jesus. Gloria sa Amahan, Anak, Espiritu Santo. Amen. Pagdaygon na kasilap ng Santisima Trinidad, Diyos nga Amahan, Diyos nga Anak, Diyos Espiritu Santo, tulo ka personas, usa ka Diyos nga makagagawang pangutanan. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, puno ang langit ug yuta sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, ang mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug yuta na puno sa imong himaya. Gloria sa Amahan, Gloria sa Anak, Gloria sa Espiritu Santo. Santo, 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 Ginoong Diyos sa mga panggubatan, mga langit ug Ang asawa na niya, taga dito man niya po sa kuan, dito sa Banagbaaw, Babag. Kain na tayo. Hulay suman. Pretty ka wow. Nang, dagan ba yung naglubi ang suman na? Ayaw kayo parang nagsuman. Naglubi.